West Karbi Anglong, Dongkamukam rongsopi adung, Artu Tekang arong along, Team Karbi Anglong abitung atum pen, prekjam rat chari asong atum aphan, BJP asong along chepa-okdun. BJP rat chari asong atum pen, West Karbi Anglong arlo, Bithung Rengthama a constituency arlo along, Artu Tekang arong along, CEM Tuliram Ronghang amethang ahem adunghet along, mass joining program amei kangnipon. Lapen Ronjit Teron pen mei chariponsi, bangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA Doctor Numal Momin, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Dorsing Ronghang atum pen kedanglok EM, MAC do-an atum ta mei along chetongdun. Lapen ke-ongdung BJP asong along klembangphu klembangphi atum sitame mei along chetongdunsi mei ardi pidun. Lapen labangso amei along Nijang Karbi Anglong arlo constituency sirkep pen kaprek kaprek rat chari asong atum sitame amethang amethang asong kache-o pen BJP asong along chepa-okdun atum bang 2606 atum aphan BJP asong Team Karbi Anglong atum pen dengponlo. Mei along MLA, EM, CEM, MP atum pen BJP asong along kedun atum an aphan kachoro pi pajirponsi alanglitum klemrapet damrapet chesongponrapet lote alanglitum akar-i hemprek aputhak alam sitame longvekji puta CEM pen ningjepon. Halapu MLA Bidya Sing Engleng pen sitame akaprek rat chari asong atum lam kethan manghudundera alanglitum dorapet chesongrapet nang puta lamthe jaipon. Lapen kaprek kaprek asong along ke chepa-okdun pen thang ale ave puta chethanpon.